Þrýja fingrgúl það þjúðar am albeið himmela. Sifun þræjum dvergi en báinnum stennachem ise. Njún levanda mannam dothuljam. En þræjum rikvusinnama, alav rikvusinnama stúle is. En þam land of Mordor is, þar iskadius sinn. En fingrgúl þú anabjúðanins allans. En fingrgúl þú fyndanins. En fingrgúl þú brenganins allans jakin rikvusa bindanins. En þam land of Mordor is, þar iskadius sinn.